Aduh, ini urusan lu bagaimana, Wok? Emang gue punya urusan apaan cendam lu? Aduh, pakai lupa lagi. Wok, ini joran kan lu boleh ngeredit, Wok, sama gua boleh ngutang sama gua. Ya ilah, besok gua bayar. Tenang ya lu. Aduh, lu udah 735 kali besok, Wok. Udah capek gua nagihnya. Sabar, Cen, ntar gua bayar, tenang aja lu. Ah, lu sih kalau begitu matikan urusan temen. Udah sekarang begini, ini joran, sekarang gua sita dulu. Kalau lu ada duit, lu ambil sekarang di rumah gua, lu tebus ya. Ya ilah, lu parah amat lu. Lu sekarang, aduh bagaimana lu mau punya duit, Wok, bisa bayar utang, kerjaan lu mancing mulu, ngecakin wahweh yang masangin pakung nggak lari. Ya, udah gua ambil lu nih. Bangetan kejem lu jadi temen lu. Jatah banget lu. Mana pancingan gua bukan lomba itu besok. Salam. Oi. Halo. Boy. Hah? Mau nyulit, Boy. Gua nembus pancingan gua mau kunci nih. Tak mati lu, Wok. Tuh. Rokok gua bega gua sambungan biar bisa ngerokok. Rokok nih, tuh. Sama aja, Wok. Lu nyogok gua pakai rokok juga, em gua gak punya duit. Siapa ya? Bingung banget gua nih minum sapi ya. Bantuin gua apa? Dulu, gua pikirin dulu. Gua juga emang lagi butuh duit ini. Lu juga bantu mikir. Bagaimana? Kan saya belum sunat. Ya. Nah, kita yang nyunapin. Wah, gila lu. Lu bisa lu. Ntar, gua ngeliat dulu video tutorial nyunatin di YouTube. Duitnya kita bagi dua. Nah, temen gua bagaimana ngomong sama Sadunya? Lu bilang baik. Kalau lu mau sunat sama saudara gua. Ntar gua nyamar jadi tukang sunat. Oh, boleh gitu. Gimana sekarang gua bilang Sadu dulu nih? Nah, iya, pokoknya tugas lu yakinin dia. Ya. Kalau saudara gua tukang sunat. Oke, sip. Sip ya. Oke. Oke. Keuntungan 40-60 nih. Siap. Rokok gua ambil lagi. Belum ada untungnya, ntar gua udah ada untungnya baru gua kasih. Ya. Assalamualaikum. Anjing PA. Alhamdulillah. Kumpul juga. Sembo mana, Don? Sembo? Iya. Tadi mah dia kemari. Ngambil duit setoran doang. Pergi sama ceweknya ke puncak apa, nyari nganget-nganget. Waduh, baru beres bocah muda temen sekarang ya. Oh iya, ngomong lu belum sunat ya? Oh, belum. Lu dari siapa lu? Oh, boy. Ah, bener-bener sih kau mama dah. Wah, sial, sunat lu. Sunat lu. Woi, jangan kenceng sama banyak orang. Harus sunat lu. Ntar harus sunat lu. Iyalah. Penyakit lu, penyakit kotor lu. Iya, ini gua mau sunat. Tuh, duitnya gua udah kekumpul tuh buat sunat mah. Pas banget, Dun. Lu kalau mau sunat sama saudara si Momoy baik. Bener lu? Bener. Emang saudara Momoy di mana? Jauh ya sunatnya ya? Udah, Be, ntar nih di rumah dia, ntar diparanin sama dia, itu yang sunatnya, ntar lu sunat di sono di rumah dia. Daripada begitu lu. Iya sih lu. Jenggot, jenggotan, tatoan harus sunat. Ya udah lu ngomong mulu. Kalau lu kalah sama kucing gua lu. Nah, yaudah, ntar lu kabarin gua baik kalau jadi ya. Sip, oke. Okay. Duit udah ada. Oke aja. Ya. Iya, ntar lu buka. Oh, sial dangalan lu. Di lu sama setan. Ah, orang sembor lu. Ganteng doang belum sunat. Ah. Terus berkabar sama gua. Oke, yuk ya. Ya. Udah. Parkir ah. Baru lari bentar aja udah karena habis bikin candi. Raden Bandung Bondowoso nggak secapek ini, Din. Iya nggak capek badan, tapi capek hati. Cinta dia tolak belum jonggang. Din, kalau aku jadi Bandung Bondowoso, terus kamu jadi Roro Jonggrang, kamu mau nggak nerima aku? Kamu nembak aku? Kalau iya, sebelum aku jawab pertanyaan yang barusan, aku mau dikenalin ke keluarga kamu dulu gimana? Oke, sekarang kita ke rumah aku ya, ketemu sama Bobo Toing. Serius? Iya serius. Terus olahraga gimana? Urusan ini lebih penting, Din. Tunggu tuh. Bisa kali tinggal ngencengin itu ruangan mah. Ayo, Bo. Kata si Juki, lu pacaran ya sama saudara gua si Dina? Iya, Moy. Ngapa emang? Lu kagak mau ya saudara sama gua? Ora, tenang bae, gua mah kagak bakal ikut campur hubungan lu. Gua mau cuma pesan, kalau lu sayang sama dia, serius sama dia, jagain, jangan disakitin. Iya, Moy, siap. Tapi kalau emang niat lu cuman dia jadiin ini kan apa? Bahan pelarian dari mantan lu doang kan? Apalagi kalau lu cuma pengen macem-macem doang. Mendingan lu tinggalin, Bu, saudara gua. Iya. Halo, Din. Maafin aku ya. Kayaknya hubungan kita sampai di sini aja deh. Jaga diri kamu baik-baik ya. Bye. Ya lo, ganteng doang mutusin cewek lo telepon lo. Daripada lu tatoan doang tapi belum disunat. Tahu dari siapa lu, Bu? Dari si Momoy. Sial dangkalan buat Momo. Bilang-bilang nih. Untung ada orang. Bobo Toing mana, Bu? Bobo Toing udah nggak di sini, Dun. Dia sekarang tinggal sama orang tua gua di Parung Panjang. Berarti lu sekarang sendiri dong di rumah? Ya sendiri. Mana gua disuruh jagain warung. Sementara kan gua pengen cari kerjaan. Jadi begini, Bu. Niat sama gua kemarin nih, gua mau sunat, mau bilang sama Bapak biar selamatannya di sini. Nah, mendingan lu tinggal di sini aja, Dun. Sekalian temenin gua. Kalau masalah selamatan mah, ntar gampang dah gua bantuin. Seriusan nih? Seriusan lah. Jauh kali, Bang. Udah lagi oke. Ah, lo. Oi. Oi. Sini itu. Perkenalkan. Perkenalkan, nama saya Warsono. Biasa dipanggil Pak Dewarso, si tukang sunat. Ya toh? Iya. Kenalin, nama saya Bewok. Oh, yo yo. Ya, Pak De. Sampean udah siap? Bukan Sunat. Hah? Bukan saya. Walah, Teman saya dong. Don. gua tak kirain sampean. Pak De, ini yang pengen sunat kan istilahnya tuh. Iya. Jangan. Udah siap kan? Udah siap. Yo, Ayo. yo wes, masuk yo. Ayo. Kagak sakit ini bengkung udah handal pokoknya. Udah banyak sunat sini. Udah masuk. Bok, Udah masuk. itu Bok, bensi. Itu dia. Sunat apa kuda lumping sih? Kadang-kadang dia main kuda lumping juga. Rene. Pak De nih. Ayo, sampean tiduran dulu sini yo. Pak De siapin dulu peralatannya. Ayo. Bok, itu kayak si kelomo udah mukanya. Emang satu indukan, mukanya sama semua. Udah cepetan lu tiduran situ. Udah terus. Ya. Udah diem. Nih, ntar lu tinggal musim dong, mau dimohak, apa di sepat. Ya deh. Yo, sabar. Yo. Pak De siapin dulu. Saya yo. Pak, nyunatin apa bikin sirup itu pakai batu? Ya lo sampean tenang-tenang aja. Lah iki metode tradisional. Ora pakai suntik bius. Nganggo iki es batu. Ngomong-ngomong udah berapa lama Pak bikin praktek sunat? Wah, saya tuh udah lama jadi tukang sunat. Udah ratusan ribu titip saya sunatin. Terus terakhir kali nyunatin kapan Pak? Lah iku loh. Semenjak nganu zaman modern, orang-orang lebih percaya sama mesin. Jadi yang metode tradisional iki ora laku. Orang-orang lebih memilih sunat nganggo laser. Udah berdiri diem, udah mau ditanya lu. Yo wis, iki lho, udah siap. Yo, bisa kita mulai. Tenang deh yo. Saya. Tahan. Bismillahirrahmanirrahim. Pak, dingin, Pak. Ya sampean tenang aja. Lah iki metode tradisional. Tak pakai suntik bius. Tinggal pakai es batu, tunggu 1 sampai 2 menit. Pakai dia nih, biar relax lu, udah diem. Dingin, Pak. Ya sabar. Kata diem. Ayo, dikit lagi ini. Lupa beku punya orang itu. Aduh, Diem. Diem aja lu. Saya nunggu kicuk dulu yo. Gua tutupin lah biar anteng lo. Aduh. Yo, sabar yo nih. Lu nungguin lagu aja dulu. Saya. Yes. Udah tonton kan tuh. Udah nonton video tutorialnya. Udah, Tinggal gunting, lipet, jahit. udah gunting. Ya udah, tinggal. Pak, udah belum Pak ini? Udah. Oh, sabar. Sisi kok. Gue konsentrasi aku aja. Diam. Lama lu. Sabar. Bodoh! Orang ngelot. Apa yang orang ngelot? Orang nyikuk. Lu, mau rumput lagi? Pak, ini udah belum Pak? Saya. Itu kurang rata lu. Udah, udah belum Pak? Sabar ya Mas. Saya. Harus gunting semua ntar lu. Aduh. Aduh. Yes. Apa nih Kil? Ya, dobras dulu, Moy. Wis. Udah tuh. Oh, dah. Udah tuh. Dah. Udah rapi. Pakai nih. Alhamdulillah. Buat ngasih diksi Sekar. Aduh. Bayar dulu lu. Iya. Mana duitnya? Kamu satu ini. Depan, Pak. Kita, Pak. Yo, pakai terima yo. Semoga lekas sembuh. Ya, Pak. Ayo, ayo, nyongkot, ayo. Ini sini. Sarah. Ih, iya Pak. Bisa Pak. Ih. Ih, tuh, ada yang mari. Kok pergi, Bos? Tahan, kamu gitu. Ayo, sendal nih. Bok sih, kamu mana, Bok? Yo, tadi sih dia bilangnya mau cari kendaraan buat sampean pulang. Nah, lu mau jalan kaki lu habis sunat. Yo wes, Udah ada bersih-bersih dulu yo. Ada bersih-bersih dulu. Iya, iya. Udah ya. Tungguin depan dulu yuk. Jangan sekolah mau kembali. Ini nih. Sarung berapa begini. Ini harus nih terus ujungnya. Ini nih gini nih. Tuh, awas ujungnya tuh. Depannya apa? Si kamu lama amat tuh, Bok. Kagak sabar gua ngasih si Sekar ini. Sabar apa lu? Gila, gampang banget lu nyariin. Lu di dong. Ayo, Kok ke beca, Moy? Gue nyari mobil, pada dipakai semua. Ini juga sama tuh duduknya kayak mobil, nyender ngadep depan. Udah, dah. Pak, sekali dulu, Pak. Yo. Udah, yuk. Yuk. Udah. Yuk, Be. Gampang, Moy, lu. Ya. Bok. Ketemu di rumah Bapak Be ya. Udah lagi oke. Udah jangan duluan dah. Lu. Udah baik lu. Tega banget Moy lu sama gua lu. Katanya pakai mobil, makanya beca begini malu kan gua. Ya udah sama, Pak. Ini juga tuh duduknya kayak mobil nyender. Tinggal Iya. nyampe. Air lu udah pernah ngerasain sunat, Moy. Ini duduk-duduk tuh perih benar. Awel banget lu. Gua kan mau nangis malu. Lu beca begini. Cublok ini. Ayo, ayo, ayo. Jangan. Ayo diem dia. Iya. Dian sih. Moy, Moy, Moy. Ini udah mau nyampe, tenang gue tuh. Nah, Pergi jam berapa lo? Gua bilang-bilang gua mau nyariin. Tadi gua pergi gelap-gelap. Lu bisa nggak? Sunat di mana emang lu? Tuh, saudara si Momoy. Suratnya si Momoy. Yaudah lu tiduran di situ be tuh. Iya. Biar gampang nanti orang mersennya. gua ada ini dulu ya. Ya, ya. Mulai baca. Moy, makasih Moy ya. Kalau main lagi lu. Dah, lu diem-diem di situ ya. Gua bilangin orang-orang dulu. Ya. Biar ntar enak buat selamatannya. Makasih ya, Bu. Bu. Apaan lagi sih? Besok nganterin gua ke Serpong ya. Beliin sepeda. Saya nunggu kicep dulu yo. Masih kerikat nggak? Kerikat. Beneran. Awas, di jalan tengah ini. Iya, Jack. Waduh! Anjing, jangan tahu. Salah, anjing. Woi. Perkenalkan, nama